Pula na hambai marbo ani eleng blog channel nai tong dai rok no kusung ko tabuk thapawo hor musung tongo kusung tabe ko thapawo ko muya sakai songna bagai ko dek box sai ka kya kanorok nugui mangkhana usuk jorok tikhe mui no kosta ko songai ma tongkha tahi satungi bo hop hop tei yang thapa hor nibo hop hop kai ko sang tabuk sakhai muyo rana bagai awan phulai tongo kenorok tini nugui manai sakhai mui songni suksani ba thokno amra ang saiman ya ke sawai na ke saiman ke ko awan phulai tongo sakhai ranan bagai kesung ko sakhai yo kata kuti ba ke saranai obor khato tai sana kokri kha thokna haima tongo chakhai belakhan tolok tonglok he masongka nongnang o sakhai muni kacha song karinai kenorok khanai manai o sakhai muni song kenorok khanai manai obo nokhna kasai tongkha o song ki obo tani khorang bai rajab jaklak tamki ani khorang rok kasugo hamtayaba ke chini saborok sakhai mui borok obongke gan kok thai ke norok bahai nangjak no apato saimanglak chini saborok sakhai mui borok sawi sanadi chini sakhai mui borok bosok sa thok obo gan kok thai ke norok khanai manai tai music video roko nugui mano no asak khai muya sakhai to mono nyo tongrok ni tongkha ke mono nyo tongkha kenorok chawakhe subscribe khairthi hambai ke ang to tabuk sakhai bai sakhai mui bai mai chanai kenorok nai tongdi o ang haipono tini norok no chama to phunugui manglakha tubukhe mane chakhai bai mai khurjak ang phunuka ke pro sawai to phunuk malia tan boy ke ang horni bagai norno sawai ne video ro kam ke phunugui malia norok obono asukna hambai norok no ani video pa saknai tongmani bagai